Maibasa ti Hebreo, Kapitulo 11, 1 agpatingga iti 40 a bersikulo. Ti pammati ken dagiti bungana. Uno, ket ti pammati isu ti punganay ti panangnamnama kadagiti bambanag nga ur-urayen, maysa a panagtalged kadagiti bambanag a di pay makita. Dos, ta gapu kenkuana dagidi lallakay nagun-odanda ti nasayaat a pammaneknek. Tres, gapu iti pammati maawatantayo a dagiti lublubong nabukelda gapu iti sao ti Dios, gapuna a ti makita saan a naaramid kadagiti bambanag nga agparang. Kuatro, gapu iti pammati ni Abel, indiayna iti Dios ti maysa a daton a nasaysayaat ngem ni Cain. Ket gapu iti daytoy naited kenkuana ti pannakapaneknek nga isu nalinteg idi a sinaksian ti Dios ti maipapan kadagiti datdatonna, ket gapu itoy nupay natayen, agsao pay laeng. Singko, gapu iti pammati ni Enoc, nayalis tapno dina koma makita ni patay, ket isu saan a nasarakan, ta inyalis ti Dios, ta idi saan pay a nayalis, naited kenkuana ti pammaneknek a naay-ayona ti Dios. Sais, ngem no awan ti pammati, saan a mabalin nga ay-aywen, ta masapul a ti umadani iti Dios, patienna koma nga adda ket gunggonaanna dagiti mangsapul kenkuana. Siete, gapu iti pammati ni Noe, idi a binalakadan ti Dios iti maipapan kadagiti bambanag a di pay makita, idi natignay iti siraraem a panagbuteng, nangisagana ti maysa a daong a pakaisalakanan ti balayna. Ket gapu iti daytoy, binabalawna ti lubong, ket isu naaramid a nagtawid iti kinalinteg a mayannurot iti pammati. Otso, gapu iti pammati ni Abraham, idi a nayaban tapno mapan iti maysa a disso nga awatennanto a kas tawid, nagtulnog ket napan a dina ammo no adino ti pagturonganna. Nuebe, gapu iti pammati nagyan idiay daga a naikari a kas gangganaet a nagnaed kadagiti abong-abong agraman kada Isaac ken Jacob a makipagtawid iti daydi met la nga kari. 10, ta inur-urayna ti siudad nga adda simientona a ti mangbalabala ken mangipatakder kenkuana isu ti Dios. 11, gapu iti pammati ni Sara met laeng, inawatna ti pannakabalin a mangisikog iti maysa nga anak nupay nalabasen ti tawenna, gapu ta isu imbilangna a matalek daydi nangikari. 12, gapuna met a dagiti kasla bitbituen ti kaaduda, ket saanda a mabilang a kasla kadagiti darat nga adda iti igid ti baybay. Nagtaudda iti maysa, ket daytoy kasla natayen gapu iti kinalakayna. 13, kas mayannurot iti pammati, natayda amin dagitoy a dida pay inawat dagiti karkari, ngem nakitada ket linugayanda ida manipud iti adayo, ket impudnoda nga isuda gangganaetda, ket agpagpagnada iti rabaw ti daga. 14, ta dagiti agkuna kadagiti kakastoy a banag, iparangda a sapsapulenda ti daga a pagilianda. 15, ket pudno a no malagipda koma daydi nagapuanda, naaddaanda koma ti gundaway nga agsubli. 16, ngem ita, tarigagayanda ti nasaysayaat a pagnaedan, kayatna a sawen ti nailangitan, gapuna ti Dios saanna ida nga ibain, nga isu awaganda a Diosda, ta insaganana kadakuada ti pagilian. 17. Gapu iti pammati ni Abraham, idi nasuot, indatonna ni Isaac, wen daydi immawat a siayat kadagiti karkari, indatonna koma idi ti bugbugtong nga anakna. 18. Uray pay isu ti nakaisaoan daytoy ken Isaac, managankanto ti kaputotan. 19. A panpanunotenna nga uray pay kadagiti natay, mabalin ti Dios a pagungarin. Nanipud idiay kasla binaliwanna manen nga inawat a pagpangngarigan. 20. Gapu iti pammati ni Isaac, binindisionanna ni Jacob ken ni Esau, uray pay maipapan kadagiti bambanag a mapasungat. 21. Gapu iti pammati ni Jacob, idi a nganngani matay, binindisionanna ti tunggal maysa kadagidi annak ni Jose, ket nagdaydayaw a sisasadag iti murdong ti sarukonna. 22. Gapu iti pammati ni Jose, idi asidegen ti patayna, imbagana daydi ipapanaw dagidi annak ni Israel, ket nagbalin iti maipapan kadagiti tultulangna. 23. Gapu iti pammati idi nayanak ni Moises, isu inlimmeng dagidi dadakkelna bayat ti 3 a bulan, ta nakitada a nalibnos daydi ubing, ket dida kinabuteng daydi bilin ti ari. 24. Gapu iti pammati ni Moises, idi nataenganen, nagmadi a napanaganan ti anak daydi anak a babai ni Faraon. 25. A pinilina nga impangpangruna ti makipagsagaba iti rigat kadagidi tattao ti Dios, ngem iti makiranud kadagiti aglabas a ragragsak ti basol. 26. A pinagarupna a dakdakkel a kinabaknang ti pannakaumsi ken Cristo, ngem dagiti kinabaknang ti Egipto, ta kitkitaenna idi ti gunggona. 27. Gapu ti pammati pinanawanna ti Egipto, a dina kinabuteng ti pungtot di ari, ta nagtalinaed a kasla kitkitaenna ti saan a makita. 28. Gapu iti pammati, rinambakanna ti Paskua ken ti pannakaiwarsi ti dara, tapno daydiay mangdadael kadagiti inauna nga annak, saanna koma ida a sagiden. 29. Gapu iti pammati, limmasatda iti baybay a nalabaga a kas iti daga a namaga. Ket idi nga pinadas nga inaramid dagiti taga-Egipto, natinepda. 30. Gapu iti pammati, natuang dagiti bakbakod ti Jerico, idi nalpasda a linawlaw ti arubayanna kadagiti 7 nga aldaw. 31. Gapu iti pammati ni Rahab, daydi balangkantis saan a nairaman a napukaw kadagidi dida kinayat ti namati, nga inawatna a sikakappia dagiti agsisiim. 32. Ket ania pay ti sawekto, ta agkurangakto iti tiempo no sawek ti maipapan kada Gideon, Barak, ni Samson, ni Jefte, ni met David, ken ni Samuel, ken dagiti mammadto. 33. Isuda gapu iti pammati, adda inab-abakda a pagpagarian, nagaramidda iti kinalinteg, nakagun-odda kadagiti karkari, inapputda dagiti ngiwat dagiti leon. 34. Dinepdepda ti pigsa ti apuy, nakalisida iti tadem ti kampilan, nanipud iti kinakapuyda nagbalinda a nabileg, nagbalinda a mannakabalin iti gubat. Pinagtarayda dagiti buybuyot dagiti tattao a ganggannait. 35. Dagiti babbai inawatda dagiti minatayda babaen ti panagungar, ket dagiti sabsabali napapatayda iti pangpang-or a dida kinayat ti maluk-atan, tapno magun-odanda ti nasaysayaat a panagungar. 36. Ket dagiti sabsabali nagsagabada kadagiti pannakarabrabngis ken babaut, ken dagiti met pannakariprippet ken dagiti pagbaludan. 37. Nauborda, naragadida, nasuotda, napapatayda iti kampilan, nagalla-allada ditoy ken idiay, a nagkawisda iti sidudutdot a lalat dagiti karnero ken kalkalding, napapanglawda, naparigatda, nakabkabilda. 38. Ket kadakuada ti lubong saan idi a maikari, magmagnada a nayaw-awan kadagiti litlit-ang, kadagiti banbantay, ken kadagiti rukrukib ken ab-abut ti daga. 39. Ket isu amin dagitoy idi nalpasda nga inawat ti pammaneknek gapu iti pammatida, saanda pay nga inawat ti naikari. 40. Idinto a ti Dios, insaganana ti nasaysayaat a banag a maipaay kadatayo, tapno saanda koma a mapalaing a nananay nga awantayo.